Күндік өрәчілі бі дұрауыларың әйгі бұ жоқұзға денаттақ бейліні көрін әрәғіт. Мен атым Павел Никифоров ғытатшы. Бүгін мен жоқұзға кеніттен 7 км тәйтті дойдулар икерларынағы солталақ бұлытын ойынскай атын сүгер аэропорт бұдуар кәлдім. Бай аэропорт саңа терминала тұтылды бұта ұрубыны 10 түгілік сыл болды. Жону сырдатары туғы өлелі қайынтуралдарын білері кәлді біт. Мейіттен тәйтші қылағына архитектор Иннокентий Афанасьевич Николаев тұр. Кені бұл аэропорт саңа терминалын тұтылға десіп дәқті өлеспеті қылағына архитектор да білін кенегетті баран біл сияқ бет. Дұрауы бұ кәлді? Дұрауы, байбал. Әтәңі. Иннокентий Афанасьевич, бұл саңа терминалы тұтылғы бұтарылы бұта ұғын ұл болын ұл. Проектағына қайдақ сағылан бұтай? Проектағына ұтын біхеге жағылта бұт, республика жағылтата қаданетіне біхе үкі тұхича ағысылла қаужы проектің оған кенергетті сағылы саванетін баран, Лен аэропроект, үйінағы технологиятын күтті тәңгілілі үкі тұхича ұғылғы проектағына бітер бүппет. Ол жағылттан тұтуыты ағалан мұта, онында үкі ғылығығығар бұл әбейегі тұтан бітер біттірі. Орғынанна дейті әзі 12 ғылағы 10 үллар ағалан айларығар әбейек біт. Орғына бәсігігар ағылдың ағайынына үліға кейді біті, онтын ұлады бұл үлілі тұрар. Мен әйті яқын бағырамын, әйті қолыбыра ұтары көрдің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 д
Олхин сибдойда якелла кахимбир хакахерин тэхэдэ аны аныгы дия болдун, аныгы вокзалда болдун химбир туара ол местетин бериэте бар болуахта. Бихи сакахере болар бу пыхитнан онна хакалы туара матиптар бар болуахта ахта дияхор проектер хадани бутыгар бар эте. Оны бихиги толкуйду тихама химбир бу аэропортын аян соола боллади. Олхин боллана колубра бихиги аян боллана олата хака ыңырыгар. Юнин тегинин ир күчөк бар болар мандык. Эти серебрене серегер. Онно боллана жактар консулчута, онно эркеги консулчута атынатын болар. Олхин боллана бу мандык жактар консулчутун белиетин турур бупут. Тоо жерлерин жактарын аянга эркегитин куруу катарар. Кеп кандар өрүскө келген бу ухун аянга тарар олхин бу жактарын жактар белиете, кеп жактар консулчутун белиете. Күрүбү тергире кур охура урухуйдан турар. Күрүбү тохура хакалы хур деген болот. Же анда бихи боллана бу хакалы хурга мына чечире хура бар. Аян атты бете бар колубура бу. Мандык өйдөн көрдө хаванна охур бар. Колубура омуктар айы хим бир эти чүрк омуктарга, индус омуктарга, эрмендерге да аны туук бар. Солнечный солярный знак те. Он тебе бежит знак, бу солярный знак, бу ровно бу колубра охвордор отолуяр хака курун пряшкатын курдук аллади. Бу куру оңорор гутко сорода кийит бите да. Хоо, ото те бияка хакалы матипте булун деген болбута. Он тебе бутиге хиддетен жамандык мантан коңсойчуттан ону курттан сагалап колубра бу эки жактар эркеги курун тутан туралдар. Икки жактар эркеги турун атаара тураллар. Атаара тураллар, курун тутан тураллар. Антан кас бары бу 15 те. 11 штука. 11 штука. Орто тугар бу аны бу күн тугаба, солярный знак. Тиддерге аны тиргендеге бар. Тиддерге бар тигер, андай дүрө бар тигер бар. Солярный знак. Оле хим бала би хиса калдым атиптан, аны уддык чечеттен, хака хорго курук чечер бар болот. Оле хим менник хиддетен оңор бупут, антан вокзал дике кайыстак бутна. Хамай бихини көсөтчү, атарачы бу козырёк. Эпте. Ни чалыт это козырёк кем бол, ардактан карттан карыстыр. Анда биле хаканы могор кийбит, хака мифология дие кийбит, акалара чылыр бар хок биле кынаттак арма көтөрбүт өкшөкү жыйнат. Сас сакаларга келен хакалары арчылыр кынатынан маны кабат утан. Хака мугун деп аны арчылыр көтөрбүт өкшөкү жыйнат. Олон каттан келбит. Хака мифология деген келбит. Онун колубура бу дие мохоне мия бу кыната харайан алар курдук, курдук таа тосту бута. Онда бу өксөкү бүттө бете көстөр. Делега да аны эти Алексей Кулаковский өксөкүлө Алексей деген аттан эди. Омдуга. Антыга бүт туугон бу
химбир бигини көрөн турат жоровне өксөгүбит өксөгүбитин манна каламуд бу төбөтүн бэте улакан бронза хасерет тонналах те огуна 5 метр көрдүк улакана огуна ма бу масштабыгар хөп төбөгендерин исиндиги оңор хатаап оту үст төбөтө де оту үст төбөтө манна туактаа хаус кулбура туак болла же хакаларга барата сразу манна кетилдибет Курук, кастада хрыттакна, кастада гана хаган, хаган да гана булырги кепсети тигер билинге, билинге курдук тухтава барты өз кохоннан кепсете. Аны өз кохон курдук бу мантыгы бияте кистелегне котойбут. Манды көрдөхне бий тебе көстер. Онто манды эрги хаҗан көрдөхне. Бу бу үстө беле ага биттен итинде биятигер көрөк кистелегне аны билер ки хаган умогон билер ки биятэ булан көрөктөх. Ну, бихи проектир битер үстөбөнү оңорарыгы мупут кандыр дракон курдук болгондук. Ол хим бала үстөбөтү сайыр мупут. Мандай дан кырдакына байбал. Көрөр көстүдүгө бир төбө. Тө бир жок, аха. Антан инрай огуттан бай огуттан тиен кырдакына үстөбөлөк. Кистелеңдер. Аны бала бу деталдарга де эркий консультчу көстөрөдүн. Аха. Эп биле эмне биле туун үрүн күрүчөгө. Ирин күрүчөгө көстөр. Эти туралар. Эти туралар. Дер эрки бүтүрө атын калдырам ман көтөр алынын көттө. Жактары бу атарда барын аптен күрдү. Кылгысты кетте катинник. Кылыбыра аны бу коңсоочулар бут манны көрдү кана арга или кин коңсоочу болганы кин улустар кендере. Энерангдар бу коңсоочулар бары атын атыттар. Ол Арганы улустар кендере буула илинеңер улустар кендере. Ол хин мохоннары барыта бес коңсойчу атын атыттар. Ондук туактаах. Ото бу бейте балаган курдук дейбит. Ото бу набиха балаган курдук. Ону хакалы хоорунан кергетилдибит ити. Манта ити тоен сергебит? Тоен сергебит болгана де көшүүгө тарыйга барыйга хин бир терге бар булар була хакы хайбатыгар. Баран көрөбүт. Аде бу дойдубутуга келлак битне. Дойду бутан аты хирге көтөрүп аллах бутна. Эбэхэт манна хэджамыт бу хагабы сирия кэлдивит, хагабы тирит баран эрэбит яманник. Арчилан хирге бутын кухан ахиқта. Манник сэрге үс қатынгэ мэ? Үс қатынгэ мэ бар. Дённы тиэнэ мэ коқсынан сысталлар. Туақтыулла баран хэнген оо дебу дэн дойдум. Хотору кэлэм, хотору тэннэм дэн. Болуқта. Материалы барыта алтантам. Алтан. Алта. Көстөр де алтана. Алтана көстөр. Олура элбактыкты манды күрдүктү тактарны бәте мандык тоқтан тақты. Келебесен оны төмбе бу эргеддегене бәте мандык эрге күрдү бүрдүккө коран көстөр де буже. 10 жыл турбута билдилер бетте. Манды бу эрге бит турбута 10 жыл болду. Магна биле алтана чагылган күн өтө күнүмдөн. Şu баты көстөр төнтөн билген де бу сахаран эрге 10 жыл болду. Антон эсе касы туру болду үй хас тухары. Onu manlık hamay kihi gelen manlık tarihi sire manlık kilir iyi onun ata tabiata manlık pati ne vremi ne diye ne tüyü çeli tekrar kustan takı manlık saha kogoran içinde. Tak duak barta kem ne kadar diye ki kadar onu saas ular bollar. Saas ular niye onu diye manlık kadar duak tanıyor. Duak tildiri hakkı. Cüzün kubulan kogoran. Kogoran. Эргерие де тобята мандык туук болот такыр. Аны тарастыктарын эмеп болдой кадырган. Э, растабаттан бери мандык туруп бер. Ото бу бийли негин сипиектерин надо болду, аны урдук. Эвали консочут. Консочулар бу көстөлөр, де мандык чуга хан көрдө кана же бу. Кылбыра бу кыты илин эки консочу. Алар бул бу илин эңердер. Илин эңер хакаларын үмүрүн консочу да болот. Эми мандык бит мен элулу атак. Холовура эти манда русский негатиттен, этнографияттан көрөмбүт. Барытын оңор булбут. Холовура бул бес коңсоочу бар. Бести барта. Бес барата атын атыттар. Холовура бул илинин эрдер кендере, ынраңы кытыетте арганга хакалар кендере. Ондо көбүт чара. Сентра болла бул сентральны хакалар кендере. Сентральны улус хакалар кендере. Кийин улустар. Кийин улустар. Деде эптин көрдүк деп бул илинин эрдер коңсоочулары ондо бул сентральны улустар кендере. Кийни уста. Оюңузга бул материалды жоолуп турат. Стенага яна. Бигиранны программанын улахан портторго барытыгер улуу жандар аттарын билдери хадем бар эти. Ага.
на тихоловом Магадан, все скажет, но будто бы я хабу колостаган ты меня был это на Алексеевича Юнская, и не рыли бы тебе портка. Это на ровно ты, на три это я вот тарести на. Здравствуйте. Бегина. Аэропорт не это как сказать. Бегинцев наш здорово. Барвит. Барбунда. Мен маска, он стумара тяра. Я бу, и кистя ска так стут вообще. Бегу была на бу, когда нынче он того слака, были Россия дюнен конкурс выдал бы то, аэропорт тарга улучшен на раттер нигерем где. Олон на была на коластахан ты мигунен, бегу аэропорт бутугар аюнуская та нигерли бы то, ол кудук он того слутан бу. Ребрендинг упупит, олата была на логотип бутулари бы то, истовелях хотой бол бы то, эксеку. Кыл олон коттон, Нюргун Баатур олон коттон. Бу буллана как раз Никентьев Насевич терминалы оңоророгар ме тутту бутын дейте образы. Ол образка бихеге ме олохтан омут логотип бутыгар келлер биппит. Он наттан бу Юнускай метилетен я бут. Он на табилеген спецтехника бут. Же бу ихе истен энергейм барытыгар эти логотип бут уларен турар. Уларен турар, да? Антон, я от него и так хорошо брал, кунге кас пассажир кирен ахриманна. Ага, бегая хвала, антон, кунах сын балтара, тахинча гусюшка дал кирене пассажир ахр. А окурдук ус эти мигунен, полубра тахсунью алунью кулун тутарде, идар тун кутеринен. Сюс алтон бест тахинча пассажир аспита, ал буллагана тан булеринге кундуриттенин, он бест брахан улхан. Антон, блин, была на тон пандемия, когда туга отчаян, да, он на обсценен жаннор, келлер барар сирилара, ян, тон сайдан яр буллах пече, олихин. Блин, холобра аэрофлот кете хаджар улхан самолетунан, булрин он кини хогате, ханга күн ханга кирбите, а 330 тен самолетунан кирбите. Күнәксін көтер, олата боллағын аттын. Бес авиакомпания бігеға Москваға бүгін көтер. Олата предложение әлбәх, билет доступны болан егер, ол күрдік жұндар сұрылар әлбір. Онтын өпсіне қас авиакомпания болғанна бары? Бүгінгі күнге Жокуска аэропорт дұттын 10 авиакомпания пассажирскай рейстері толырар. Онын аттын қастағыны грузовой авиакомпания көтер. Қанды-қанды қайыз қалдырға болу? Атын, Россия дүнен 19 направлениянын көтер. Олы бетер Соғыру Кортар Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Иркутск, Хабаровск, Владивосток, самый әлбәқтік көтер тоқтар, направлениялар ден әйтеханада. Оның аттын Дальний Восток, Сибирь дүнен Улан, Уды, Чита, Ник Кортарнан әме тоқтар, рейстер балылар. Оның аттын білден турар. Республика Рудинен, авиакомпания, полярная авиалиния авиакомпания, Алроса, он на Ирайра, и авиакомпания Республика Рудинен, рейстеры Толарош. Бегаха колгасты экскурсия в Ронда? А то, конечно, баран кореха. Колобра, яка тух-тух, она бары, как бы, для хайда баратурары. Тон беги бу касылақсын ханга өңені келлерін ебет, пассажирдарға ұрдық удобнай болынғына. Ол күрдық бу үхіс сылын күрайяғын ақтағағы тұтар акошқа үлілі тұрар. Күрайяғын? Отут кейлағадылы тағағы. Құлабыра полярный велине, онын Якутия көтір қайысқаларынан пассажирдар үдіқтарын хөп. Это пассажирдар болуды, клиенттер, кәлендер. Рушнан Калатин, Хазари Килян, то Тагас, почему бы не было? О, он то на тын, бубла на Н Капетта была на Бен Келенген посылка где-то. Ага, он на кем бы еще бы это кулели тура, да норга актуальны, бу холи инха был на она олус актуальны была. Он на, ага, он на тын бу кенники кирбит, шугай улебит тимуге, автоматическая карайер камера. Тагал карай карайер камера. Қандары баран қалабын, аэропортқа бейдекі күн әттен ұйықты ақын, ұлысқа барабын, малбын ұлысқа жібар бақты. Келдім, тұттапдым. Бұл ұлан автоматизированы, олата кейі бәйті бәйтін жағынар, таманлық талар, қас күнге ұғарын, қалларырында, оны барытын автомат тағарар, бәйті төлдір. Кейден көрі бітті. Кейден көрі қа бізер. Жабадды бұл. Ән мана автоматизированды дейтінді, бұдуға аппарат тұрады? Бұ терминалылар тұралылар, бұ манна болланы кейі кәлін бәйті талар, ешей көтін талар,
колобра канда каразмия стандартный ду, эбетер уханга бариттах ту, эбетер морозильник ту, морозильник эмия бар. Колобра бияха бу сахасиригар, сахасирин лохтохтыргар олус актуальный, улустан келеллер, астаху эллях да, манна морозильника халлараллар, он хасынагар Москваға көтеллер, деви курдук. Колобра оннукка улустадалах. Икки үшчуке ишейка бар. Бутураллар дебар. Бу стандартный размер дах, он тон ол оттугар буллана. Улхан размер дах камералар оңыра хаджаллар, бу как раз билген үле бара турар. Оны барты билде туратын билде. Тілі бірде, аха. Сүсікке шейка бар, стандартный размер дах. Бутураллар дебар. Аха, ол оттугар еме. Ол оттугар еме. Аха. Онна ол оттугар улхан габарит дах шейкалар ете оңыра хаджаллар. Икки олох улхан ешейка, олата кайхардарейн кулабыру горга, манны үрдүктэх. Ага, онна буллагана он, аттан хин улхан чабачча. Бу иккитин хага ешейка. Онаттан морозилкейн бар дейді? Морозилник онна бар, ага, көрек қойып. Онна бар, бұл туу үйле бола тұрады, да? А, білейін, как раз бұл ешейкалары оңыра хаджаллар. Тон улхан ешейкалары оңыра хаджаллар. Баран көрек қарай, неге хиджа джону. Бу буллана улхан габарит тах ишейкалары оңыра хаджаллар, олаттар. Кенелер буллана Якутия технопарка тыптан Уран Машинстен компания, то есть олох тоқтар. Бияха бу автоматизированный ишейка бутын олохо келдерділер. Бу улхан бүгіл ақтаға лақ олабыра бұтырады. Аха, олабыра бу улустарттан келбіт пассажирдарға ең олох актуальный. Аха. Оны бала 30 килоға дейдің, да? Дейдің батты. 30 килоден олатын. Олатын. Бұққойма, манны килетінен болатақ, манны габаритінен әрі. Габаритін, аа. Қолы бұратынды кейі бұққойын кебі кейін әрі. Онды ұға бұта қас сұққа дұң? Қас бағарар, 12 часы әбені ең хөп пассажир бәйті талар. Олата болағаны бәйті түхөйінен қалып, түхөйір қалларын бәйті білер. Қолы бұра 12 часы болу өтілі өкпіндады? Аха, оны төлі бұра ұлатартын, соответственно. Ұлаты не әрті, да, не әр алты? Хаткайын төлір бұлағаны тұқалар бұлағы. Сөп, бұл қанды қосып кеді бі? Бұл бұлағына бігі Митпун мұд. Митпун ден бұлағынатын аэропортқа бәхет бар болықтақ. Тоғы жәтер бігі пассажирдері барларын қамдық бағар категориялақ пассажирдері барларын обслуживайды бұд. Манда Митпунға кеден қолары тұқтырын көтдіріқтіне терапия фиген дейді? Аттан манда хамы главнай ден бұлағына қолыбыра өрханлық қамар, күйін, қампы, жүндіру сопровождение болар. То есть бұлағына самолетке ден бері, оны самолеттан күрсі. Бұл хамы главнай сүрін үңі. Онтан іккіз үңі бұлағына қолыбыра манда аэровокзалға қандық әмет пассажир тұқамет бұлағына кәлен манда әтен хөп. Бұрғытын температура табыста, температура, түн, давление, түн, төбәмен, көрден хөпчәнік. Пандемия кемегер бұл Митпун абыратыға жеттін, көрен істенді қайды? Аха, манына кенелер хамы әлбәқ өліне оңырдылар, бігеге фершірдір бұд. Роспотребнадзоры күтті, күске өлелән, тәңге өлелән, қантоқ бар рейстері барытыларын көрсін, температура кәмейден, прививка оңырон, анализ ұлан, экспресс тестирование. Оңыра хаджу бұттарады. Құлабыра бұл барыта бұл бігеге Митпун мұд. Митпун мұд. Сөп. Сматыруғой құлабыра бұл. Ағардас маңы кабинет врача сматыруғой көмі. Тұм маңында туыры үрігдігер қыл қалақ ей келен көтдірінен әп болы бұрасын. Аха, оныны күсамы сөп. Қымдық бағар пассажир кәлен әтен хөп. Оны боллағына мұнына дене тәрге, ете хамы сүрін үңі бітте бітін бітті пассажирдері сопровождение да, самолетка, оны самолеттан күрсі. Ол оны бігеге екі масын алақ бұд, ұлхан амбулифттен. Олата боллағына қолы бұра көйін қампыт пассажирдері мұнық самолетка тұхарын берір. Оны ете бұлырыңы тоқ бұд, ханға атылас бұд техника бұд, күра амбулифт болар. Бұл боллағына Ан-24, оны бомбардия самолеттарға басар, олата намығақ. Урут қолыбыра ұндық соғаты білген Ан-24 айдарға үндік олмасынынан көтіған беребді. Бігі хамы тұқ надалақ үңі біттен боларды. Ие оның оғықығы, олата болағаны күрі оғылақ пассажирдар манына кәлен рейстерін кәтеяқтырын өп, көтен кәләт манына қолыбыра пленайын нада болағаны процедуралары әбәт болады. Сол үйткен деп сонысы ба. Манна боллағына рейс көтерініттен алтта часы нені кәлі келіқтірін өп, пассажирдар, оғылақ пассажирдар.
он на колен на рестринка тяхтерен. Бухалор. Ага, бу игровой. Бухалор рестринка тяхтария он не отнял где. Она хотя састергар дала. Хэп, олихин бу. Мене кохалор холовра. Шуйдук тохкадарал дибака, шуйдук комфортный дик. Мене мене тарден нарден. Манна была она бу кухня, то есть она уттерен салаттан, ахылларын курдук. Ага, барта бар. Он на улан там она утуят хос. Лата холобра задержкала мыт пассажирдар эмия кирен манна кетехтерин сөп. Хэп, он на алта шасын еттен холобра олы хасадды эрдэ рейс боллағына манна түн кэлен манна кетехтерин сөп боллайды. Орохтар, кызыл оғылақтар, эхэкэй оғылақтар. Антон, ага. Киелер, бейлер, онна. Беременне чөшелерден хағалан, хэтті састыр гардылы, оннатон имбелит оғылар боллан, 14 састыр гардылы манна кэлен. Кетехэр бұраттақтар. Жалох, нашуге аэропорт дүгір дүбіт болатын ойынскай атынан аэропорт бұд, кетен чуан тоғысыл ойынскай болады. Ол келе атынан де топсысан орғырын ағайты тұрар әбет, еті бұстақ әңі мау қарайы қысты сіпдәмек кет, жалох сайды үйіне бара тұрар. Салғыдағына енлік сайды үйіне жағытыр, оны главное пассажир әлбей тұрарға. Ага, мақтал, әлбей тұрықтақ, оны кәтәхәбет бұйыл.